Nenkiama ya mwakili Meru ni baugi tabai keromba kirumbunge Meru yebele minista oritingwe ba mwingi watho no tungiriane we Dickson Munene ne bako muringani diano bichi munende ya wakili ere kwidira ikyotanero na kwidira mwankira nende ya mukrite nkrukia milioni mirongo mwanja ni bongeleto bichingi cha wakili chedirite kirunga maira account ya Meru bateri nkrukia milioni yana rimwe kaita na kauni bokiti kuriani kengamana kawiro lotete County Attorney kuma Nairobi na Meru kwina mwakili nkrukia manaili baraba chiandikithithie batwe kureta malilio jetu twe mawakili baraba ita nguge within Meru County. Wakili ba Meru arabe yete amwena kurega na chicho nora chali ari wakili wa thirikari kana Attorney General wa County ya Meru bakiwa kire kiuthurano kyo kia Meru Bar Association MBA baina mawakili kathomba baraba kubwira etene kyo kwe appointment ethithetwe gukurukira ofisi ya governor na twaraithiria tukona county secretary na kwejene baruga dated 15th July bakenda gwa appoint mtu gwetwa Cosmas Mwinde bakiuga abatere kwethwa county attorney Meru na batu twe mwakili ote member wetu nuntu batu twe Meru Bar Association twe mwakili ba kabila mwanya Kikuyu, Meru, Luo, Baluya, Kisses, Ugandans, tuna different communities ira chituma batu twe mawakili ba Meru tukatweka Meru Bar Association twe cosmopolitan kana twe antu bakabila mwanya barua batikumenya etumi ngavana Kawira Mwangaza edirite akiuna miera na irima na wita kuyana atone kuma county ya Nairobi enera twe niyo Meru County ikwithira ngavana wetu aretithia thirikari ya Meru County ya muichio wawe atienda kumenya kethira Meru County iri ana bathomu na baumbikia kurita ngwe county ne yetu ni kenda bara ya matunda ya devolution na ritu kwaria mantu ya baraba ya Meru County tutirauga iba mwirega yuriku kana yuriku ibara bonde ba Meru County ni bakongela na kuatimu ankanga bana edirecha la Meru atiatiko no ayukie urakenda ite kuringana ruriyo raumite bakiwa na inde baina mwakili kumandure yo kathomba ndegurune na kinyome ya Kenya na tujete kwira governor a reject appointment eu kana gutewa iantu boba gwita ofisi ne department eu legal baraba kumuretera marieto jantu baraba ti registered inya ke society eje yetu Meru Bar turuga tukauga governor ena kanya ga kuthura muntu we qualified katikati getu ti lazima ethirwe Mumeru inya mwiku katikati getu inya mujaluo katikati getu inya mukisi kana mubaluya katikati getu ende atukuga atiri appointment uneje Meru Bar Association batu atukuriara mono ria mantu yaritero Nairobi ya mbesha yareto na counties county eto kwetweka mawakili baraba Nairobi no ngwechi ochokwa mwakili ba ne bakwitha bagita na mbere na kutheta bakiwa minister wa watho ndeni account ya Meru Dickson Munene nwenkethirite yake ya wangwechi ondeire kwenda wakili no chinankanira kire kambuni yekie ira kinyawe ne ndethirite itiera ne kuri were mbere akweja gwita ngugi county ari na farm gwetwa OMK Okubasu Munene and Kazungu Advocates mwe gategate irieto ria Dickson Munene akweja ke mawakili ja jonde je Meru na je Kenya ngugi chionde cha county aeja farm wewe OMK tukoria governor gintu geta conflict of interest na muchara ja CC na naja no chiangugi kuma Munene areja mbeche ile cheligo ile county onde almost 70 million noe wirete OMK abonge akuru yange nyamelomete nyungu Mumeru araria arauga bobo ende bote mutuarwe kwena wakili mwenzetu eto abona Munene twendete na tutite ngavana Kawira aramuthura are CECM Antwari tangwe na anerwa imoshara yura kuona nara narugorete ofisi yawe nara ngwe chionde chia county iweta kuritwa ni ofisi ya Munene
Gitenindi bakithira bagita mbere ya mbunge ya kaunti ya Meru na kwendekithia Dickson Munene ethira kulumura wa itine kiu. In fact, the fraternity to discuss it and to petition assembly Munene are impeached. In fact, this is a criminal offense. Na tutaendelea entertain kuona rukoro khairi Munene te murungu tumwakanya muno mbuga tukuona mawakiri jakirio ona jeka tu gukira ari Munene ukinya muthia nandi iyo ibatu na ugwe.